eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyo karose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biria bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ya nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriya gatigati bwekariguri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuraganye gwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eribwe nyorere abamanyi nabwigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumuchuri gobusongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwe terase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha. Kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani, unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama mchezaji majeruhi. Kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo, watu wote na Mugasomye mwanche muri wa Getembe TV ni gacharagire chinsa isano na ibere cheri tukeriga ya Jumatatu tariki 25 motinye yo gatano na gatatu mwaka w'ikiri 2025 ekene kyonga asenchera ya bene tiato kwariganire kigima tokumanye gatiali agendera twataka koro imene isko yorogongoro agusi njengoro kwa Catherine Nyabuga veni Nyabuke kora somo na bwimanyerero makwisi nero kana kebuna chibichechi na Mario Ingo ikirachira asenchera ere yo wekiranu na togo chaka ababwatani beke magia ODM ni gabagendrete kombirana asigetigie chigosori kia Gusii Stadium elio kochora abatineneri beke mekyo imeye county ya Kisii abatine abo ni gobare abaraibe byama kurwaji bunge na boyigo chiwodi abo barachi kochora umunyakiro gobwe county umuriki bwe county umuriki bwe merobere county umuraibu abasubati ase county na boyigo umuraibu abasai ase county egati ye birogo binde ebinge mwanchu muri atonyore chibichako rwa sensemeyo.
ase kionga chinsa chire bose omwanche omuregerera ntochigo komanya gati yali babeire aba osbacholire eri okora egati yebirogo ebyana komanya anamona osekora ebirogo osekora ekiama ekyo gya ODM korwa ase county ya Kisii na togoska bose ni miaka 15 yetire korwa ensi ya Kenya yenyorete katibenya iyo yachagete mirimo bene chitariki 25 mutinyo gatatu ogatana gatatu mwaka 2010 inse yo muraibu ense gatatu omuskenya Gosira Mwai Kibaki no muwaziri omonene w'echingaki ekyo omuske Raila Odinga chingaki abakenya beroberete gacha konyera ritke eryo rirabe ritko rya Jumatano mutinyo iga muraibu ense ya Kenya Dr. William Samoei Ruto nigo aimukige tambukiro na kwene kya ritke eryo buna ritko ryo mutimuko erirachikorokwa katibadi ase osene ase nini ya ase orobotro abarogosoka rero muske Ruto nigo aherera igatiaria arachi gukone kurwa ase ritukerio ase boigo arukubolia gocha ase chiskuru kwa baro kiwa chingaki eri banyare ose banyare gosomigwa igoro yeritukerio banyare komanya obuya na boigo obuya bweritukerio. Na togoska bose chingaki chiskuru chiachakire koigoro irigo chakabene amasomo ye tamu ya gatatu abateneneri abantereba nigo basemiwe ko amaiso chingaki bagokora bosombi bwa borko gochia chisukuru gochia chiskuru akakwana nabariki bamangana omonchorere monene asereta Rogers Muturi ongera nigo boigo arukuboria gochia saboro kiwa gochia kobeka omokya chingaki bakwenda eskuru urenchiremo yokonyora amaigerio ayara bakonye ase amagimari botu asa marieta nengoro Rogers Muturi ongera Muturi Guardian abana mbachete rusa almost 1 month ago abana bamenyire erusa bya turaiwa mangana makongwa beire yuto gwakiranya sambia mono ntaito gote bichi company chinde chi company chionsi chobosombi chire sikogabwo ekere tugocha kuira abana school nanga kiende yonsi tobe una nkogendi tuli ngotara tuli chipara no omochoko toba abantu tuli safe on our roads and we make sure ekere tuli para igole driver yao ni driver yo mutu yao na nyuma yao nensemo igona tuli ndane intwe igokora magosa sakoba na bogotema kuarati the person nalia abantu baito bataumie kiro muntu aike sabali yaye safe asata kite kogenda intwe una abantu bobosombi e company ya Guardian na arorire abaibuli kera intwe tuli company yo mochoko na arorire abaibuli bachakire kwebanga tuachakire gokora advance booking to different schools tukurusia abana nkagaiga twabaira moja kwa moja mpaka school murobiri itu achagete na boro murobiri umya abaibuli banyo anchire amo n'abarimu n'abana igo bagokere tumurobiri yimono. Ekati ya barainiga wamochire mujumbe mukuru w'ebunge ya Kitutu Masaba omuske Timothy Bosire kubatikana nokora ekerenga gyokoreta omugusiamo korengana na bareyabo nigo omuske Bosire atabwati ekerenga ekiego cyase omugusi ase bakora abana bajumbe abakuru Vincent Kimusia James Mara nigo basingirire buna barabo ekerenga kyabo Dr. Fred Matiang'i Fred twaseire nere birengererio igontegete goteba rero rituko ria rero una egikaransukiria Fred tare ngororo Fred Okengo Matiang'i tare ngase egikaransukiria na ende omuske Timothy Bosire bunare goteba buri no burimo igontegete gosaba abantu bamintase bare tunyare kurigereria erindegere abantu bari bonse bibachire kubotumeka gocha kubutukana negesaku tunyare kubagikeria oyo mobo okuruku Timothy Bosire bono iga kero muntu enko chinkongo chionsipi
na amanyete ng'a chibesa omosiko oyo Timothy Bosira achieta agatumikaria ne chibesa chiaruete State House ase Kasongo na intu twatebire onde bwensi urachi koba ng'a nkotumikare kobutora neke egesaku giaito ntoigochi komorigereri ntoigochi komwa maiso itogochi kodiri nere itogochi gotebia abantu baita ase bonsi pibare onde bwensi otagete kobutora neke gusi egesaku giaito omonto yagikeriwe aseriwe naende intu twatebire iga amagendero gocha gusi taye veva William Ruto agotokorera aba gusi baito na uba akore biashara Kenya ngima kerengo aba gusi baito na uba gwakana chitax kerase igo mugusi konyora amagendero tairas magende State House yachuko sabera amagendero gagwenete gocha buna chingongo chinde agocha kurigereria ng'aki umugusi amerete naende ng'aki twanyorire eng'enche ngiya niliusa ligia sense ya Kenya paka abantu bakumete ng'abantu ndaibarua lakini rende gikopa ng'aki egesikiti gathora karibu n'umugusi nonde bwensi ogotagutumika n'abantu kurusiko igatakira tebigu ng'aki abagusi na baumbo bwata sobo ekiagera toguchikuira muntu kiara sobo mnagona kwanda gusera bogere na bokumenyora mwana akonyore rifuti vale tugukwana pangene bobe na intu bono tumanya ng'aki nento bwateka litanga ni mno musike kemasiateba igo to waka ne banga bagusi murabaka bada bonse magendero bagocha by right and not by favor omayenye tadi bokora bako tokora you imagine batebire ngo atabare tugia wanda ya suneka in the first place oba kirusise Kenya Gazette the first thing umuntu abwento okuro mungaini onye gotunga to ngatunga no mane akere se Kenya Gazette ngaki it's legitimate keba gazette kama wanza kwa gacho obolimo ekera nyani akienda kufa kila mtu uteleza au kwaneke inanyore kuro mugusi engakietu aintu atabire ngaki umugusi Monogeri bwe bunge ya Senate omoske Amason Jeffa Kinge nigo aigiririe serikali insi omurai bwaye Dr. Samuel Ruto asia kogendera gusegeta na gotebuno murai bwense nigo ari niganga yokone kyabuna abakenya bonsi nkonyora bari amagendro asarure koboli gochasa abakenya kogendera gusira omurai uyu. The Lord is not a God of exclusion, but is a God of inclusion. Hiyo ndio amezungumza Father. Na kwa sababu tuko kanisani, mimi sitaki kutoka nje ya maada ile. Mimi nataka niwaambie wakazi wa Ndhiwa, wa Homa Bay na wa Kenya kwa jumla. If this country has to heal, it must be taken through the narrow gate. Na mimi nataka niwaambie wakazi wa Ndhiwa, time is now for this country to go through a narrow gate. And I want to confirm to you that what Mheshimiwa William Ruto, our president, is doing is to take through this country on that narrow gate so that we become what God intended this country to be. But for equity, kula mkate mmoja, huu mwingine peana watu wa Nyanza na Wakole. Kuna ubaya hapo? Lakini kwa sababu tumezoea kula mikate miwili, ndio maana tunapiga makelele hivi leo. Kwamba kwa nini mikate yetu miwili inaenda? Kenyans, this is Kenya. We all of us belong in this country. Let there be equity. Let us support the president to bring about true equity in development in this country. So for those who are stuck in the past, for those who still have hangover of the past, na bado wanataka kula mikate miwili, we are telling them we're going through the narrow gate. And if you're holding 2 loaves of bread, you cannot pass through that narrow gate. You need to give out 1 loaf, though painful, but that's the only way we can pass through this narrow gate. We need to bring about inclusion.
Mokonyi wa murai wense Professor Abraham Kithure Kindiki ni government na murai wense muske Daktari William Samoei Ruto ni gari ni ganga joko na kebuna bakenya bonsi ngonyora bari amagendro arengaine ni gari kurai kuyakwa nayo asomoro biribugo sira gose empowerment orogongo rwa North Eastern Kenya. Mimi nimesikia juzi kuna watu wengine wanasema ati sijui Lafe na Mandera ati tuwache kubadilisha ile mfumo ilikuwa inasumbua vijana, mambo ya vitambulisho. Mnajua rais ameagiza ile program ilikuwa hapo, ile process ya kufanya vetting ambayo ilifanya vijana wengi katika Northeastern wasipate vitambulisho. Rais Ruto ameondoa hiyo program, hiyo process kwa sababu inabagua Wakenya, wengine wanabaguliwa. Na rais amesema Mkenya ni Mkenya, awe ni wa Northeastern, awe ni wa Coast, awe ni wa Pwani, awe ni wa Central, awe ni wa Nyanza, awe ni wa Rift Valley ama Western. Mkenya ni Mkenya. Ile utaratibu inatumiwa kupeana vitambulisho Central, Nairobi, Nyanza, Western ndio itatumika hata Pwani na Northeastern, na sio vizuri na ni kinyume na sheria kubagua wananchi wengine ati kwa sababu ya dini yao ama mahali ambao wamezaliwa. Na Rais William Ruto ndio rais wa kwanza ambaye ametoa utaratibu ambao umetumika zaidi ya miaka 60 ambao ulikuwa unabagua wananchi wetu wa kutoka sehemu hii. Ndio tunasema William Ruto aendelee, asiendelee. Ndio tunasema William Ruto aendelee, asiendelee. Ndio tuna Mwancho murea gwikiraga bunongo twikire mwere wekiunga chinsa isano na ibrasi nchira yo bwengo mwere ikomini chikora nagaiga ngoratira yo mona yanda sinchira yo bwengo boigo twaro burigire burobia. Superstores nero eduka asorogonguriga rwa South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills yuko yabwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda onsialia utagete showroom yeto nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokie riso lyao chingaki ogoswasa yigakurigiria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho teberie kende gensi uraganie bagotebereria company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asbigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia ye chigage emerongibere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Gray, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na green obutambe bwa mabwate liga niko bokolengana amo nukonyagwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyaraka bo gutumika chinga gicho gwakeranya mabati liga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyareka bagokwerera amabati yu akomenya segeka ayo guchanye warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asobwango edukenyiga ya Uhuru Superstores igiye gutoka se nyumba ya Uhuru Complex imiyumuchuri go busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetra se namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.
Ndagira njana gwansabuna iyero sirine Riziki Caterers. Riziki Caterers ngorobare obukoreri ubuya asichinse mubuna outside catering. Asimeyega buna chinyangi chionse, chi birthday, housewarming, chi anniversary, chi get together, amatanga, corporate events. Kokorabare nankoena nabare obukoreri asichinse muboyego buna decorations, chi ebirogo, chimesa, chikeke, nabo igon kurwa barobo